C'est pas beau! C'est vraiment pas beau! Ow! On sort. Ow! Holy shit! On sort! Tabarnak! Ok, c'est carrément dangereux de rouler actuellement, je vois pas où ce que je vois. N'importe quoi. On va le faire passer, je pense. L'eau d'un run, c'est 4 Ben voyons là. C'est ça l'eau qu'il y a dans la rue, c'est malade. Fire, son collé, les petits lumières plates. Hop là, il vient de perdre le courant. As-tu vu ça? Les lumières ont fermé. Bon, c'était fun ça. Le courant fait non plus. Pas de lumière, on fait un stop. Et si boire en moto. En petite chemise en plus.
Ben, ben.